Nyob zoo na, ntawm no ces kuv thaij no, thaij pab me nyuam yaus no mas yog kuv pab me nyuam ntsuag na. Tag nrho peb tug no puav leej yog kuv cov me nyuam ntsuag os. Cov no mas yog kuv cov me nyuam ntsuag tag nrho du lug na. Tus me nyuam tub ua ntej puag pem ces, tus me nyuam tub ua ntej mus rau puag pem lawm ces tus pem thiab tus yoj yoj tes ntawd ob tug ntawd ces, tus yoj yoj tes tuaj nruab nrab ntawd ces tus ntawd kuv tu puag thaum es muaj 2 xyoos os, ho tus pem toj kuv tu thaum muaj 4 hlis los xwb os. Ho tus ntxhais hlob ua ntej ntawd yog kuv tus thiab. Ces tus lawv qab kawg nkaus tom no yog kuv tus nkauj ntxawm. Kuv cov me nyuam ntsuag txom nyem mas kuv ib leeg tu puag thaum ntsuag ntsuag no los kuv coj nej peb mus saib ua ke na. Kuv cov me nyuam ntawd mus ua ntej los. Ua teb lawm, cov me nyuam ntsuag no luaj no xwb twb txawj ua teb na. Nws tus phauj qhia nws ua teb na. Nws tus phauj qhia nws ua teb luaj no xwb mas nws twb txawj ua teb os. Txhob ncaws tsob qos na. Ua tau nroj mas, ua cov nroj kom tas mas, ua cov nroj ntawm koj ua ua mas, txhob mus ncaws cov qos thiab cov tauj dub tom koj. Tus me nyuam ntxhais ua teb ntawd yog kuv tus na, tus ev lub kawm ntawd yog kuv tus tub tus nyab tus na. Ho tus pem no tus nyuam tub ua teb no los yog na, cov luaj no xwb seb twb txawj ua teb na. Kuv txom txom nyem kuv tsis muaj txiv ces luaj no los kuv muab cob mus ua teb los. Mus ceev me ntsis, mus khawb kom tau qos los pub npua na. Mus khawb qos ceev me ntsis. Khawb kom tau, khawb tsis tau los txog kuv ntaus kiag xwb ntag na. Ob leeg khawb ces ib leeg ev kom tau los na. Ceev os. Mus khawb tsuag kom tau na. Neeb, nej puas mus khawb qos puag pem ub no? Ceev na. Mus khawb qos mus ua teb na nej na. Tsis ua tsis pub mov rau noj li ntag. Tsis mas. Tsis no mas. Ntawm no na, cov kwv tij phooj ywg, txhob de tsob qos ntoo, txhob tsuj. Cov teb no ces kuv hais rau koj tias, hais rau nej sawv daws hais tias yog kuv cov na, cov kwv tij phooj ywg na. Tiam sis kuv ib leeg ntsuag ntsuag no xwb. Nim no sawv daws yeej muaj muaj nyab muaj tub lawm, sawv daws yeej paub paub los. Kuv tsuas yog thov thiab thaij tias yog nej leej twg pab kuv no ces pab los rau kuv tus YouTube los hu tus leb xov tooj los tau rau kuv na. Rau qhov tias kuv tu cov me nyuam ntsuag no txom nyem heev, tam sim no tseem luaj li no xwb. Yav no lawm tod tseem yuav tshuav qhov noj ntau, tshuav qhov hnav ntau, tshuav qhov tsis txawj ntaub txawj ntawv. Kuv tus ntxhais hlob no luaj no los vim kuv lub neej txom txom nyem, kuv txhawb tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv es thiaj tsis txawj ntaub txawj ntawv, ua ib tug ntxhais ruam ntxhais liaj ntxhais teb xwb, zov pab me nyuam no loj hlob li no tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv li no. Pab me nyuam no ces yog me nyuam ntsuag xwb es txiv yeej tuag lawm puag thaum me. Tus nyuam ntxhais loj, kuv tus nyuam ntxhais loj no es tuav lub xov tooj pem no ces thaum txiv tuag ces nyuam qhuav yog muaj 1 xyoos nkaus xwb twb tsis tau txawj mus kev na. Es kuv tu tu loj ua ntsuag los tsam no es qhia nej sawv daws li ntawd os. Es kuv cov me nyuam no yog me nyuam ntsuag es nej leej twg muaj lub siab hlub muaj lub siab pab no thov caum kuv tus YouTube thiab thov pab los rau kuv tu cov me nyuam ntsuag no. Tus ho tias ho tsis muaj lub siab hlub tsis muaj lub siab pab los thov txhob thuam thiab txhob cem, ho mus saib rau lwm tus thiab saib rau lwm qhov na. Kuv tsuas yog hais tus siab zoo thiab tus siab dawb siab zoo muaj lub siab hlub tib neeg xwb no. Kuv tsuas yog tham li ntawd xwb os. Es no cov pob kws no, cov teb no yog kuv na. Kuv tsuas ua cov pob kws no luaj li no xwb es no na, kuv hais rau nej os, kuv tsuas yog ua li no xwb. Sab no ces yog sab mus rau Xam Vam lawm na. Sab no ces mus rau Xam Vam puag tod lawm. Ho sab no los mus li no ces yog los mus rau nram peb lub zos lawm os. Los rau nram peb lub zos lawm es peb cov niam tub ntsuag ntsuag no ces peb twb tsis ua teb li os. Kuv cov me nyuam tseem me me, kuv twb mus ua tsis tau ib qho teb li. Es kuv yeej tsis ua tau teb li na. Xyoo no ces kuv hais rau nej cov kwv tij phooj ywg hais tias kuv yeej ua tsis tau teb li na. No xyoo no, no kuv cov me niam tub ntsuag ntsuag no ces kuv cov niam tub yeej ua tsis tau ib qho teb li. Kuv pab me nyuam me me no ces kuv yeej mus ua tsis tau teb li. Kuv ua paj ntaub, kuv mus nyob tab laj qhov me ntsis lam yuav ib hnub noj ib hnub rau noj xwb es kuv cov me nyuam no kuv mus ua tsis tau teb, wb ob niam tub xwb ces wb mus ua tsis tau ib qho teb, tsis tau mov noj. Kuv nrhiav tau ntau los peb noj ntau, nrhiav tau tsawg los peb noj tsawg xwb os. Muab qhia rau kwv tij phooj ywg sawv daws li ntawd na, nyob zoo nej.